report ekkán ekkán ane de, ibá ki duni torfot tabbe? Naki duni torfor sutiya? Hé? Naki ibá duni torfottí de asé, speaker boinne de? Hé? Endilla, endilla hotá inor zoriya oinno manúice añárar hotá buzé. Oinno maincé añárar hotá buzé. Añárar hotá buzér dóile, tóile kiyá tuáñra no rakó de zisín, secret zisín asé, no rakó. Rohingya hotá Moge zainto né? No zainto. Lekin tuáñra cíkaiyó de. Mamu dhaki dhaki, noóile ki diyé? Íte ki añárar bumor mazé uggúa duwá mas goillé híba tuáñre diyé. Ó ki no? Yá ítar beçibá óre umbare aza mazé uidda muidda fori táikke de. Moni cókol hondilla fedara duniyar uore, ó bazi. Hondilla fedara ki añára moni mura hainda ma fori táikke de. E zolo hasam mazé. Hoór ekkán bañdí, ittiri sara gorí gira di, deci ti con conar fugi. Deci, ki añára duwá ízat di, morut duwá, uottú félai diyére, ki añára beça bum boóite giyé. Ki añára moijjé tin fúilla íta háli, kiyé kessú gorí no faré, umbare házar boóite giyé. Ítar beçiwala óite ki añára boóite giyé, ítar beçiwala íte ól fatari, fatari, fatari hotá hoór mazé, ítar beçire beggún cíkai diba lage. Ítar beçire beggún cíkai diba lage. Yá híba yé, dec zettót ekká torki óiye, mui kiyá ki añára tó amor passport uggúa banaiyóre Malaysia zom boi na buli hoi, buçur guri passport uggúa banaiyóre beçi Malaysia giyé, Thailand giyé. Yá Hindulor de Alar Zore bawe, Malar Zore bawe. E, Mog decót táikke de, Rakkain preni ma táikke de, tuáñrattú preni asé né, híbattú, idea standard kúli giyé, yá, íbar koumolla ham gorer, tuáñr hotá kin cíkiyóre. No rakó tuáñra hotáre secret gorí gorí, cíkai felaiyó Mogore. Secret no rakó, cíkai felaiyó. Amma zodi cíkaiyó dóileyó, ehón tuáñra ekkán iyó buli control táko na. Diyan modot goríba zato kiba hailla boro ki goríba sai, duizon moijjé dóile kintu ekzon añára farat aiccé, Mog bagi aiyóre fara iyan mari dibo. Keén hobo de? Rohingya thaimor manúic tinzon moijjé de, duizon moijjé de hínti, duizon añára farat aiccé ya. Ehón farar mazé folana mosóitor doinda hotte Amir Alir góror mazé asé ya. Eén hobo, e hailla aiyóre Mog bagiye, ikká no maribár, ekkuar fara iyan mari dibo. Óre, hó, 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 de añára farar mazé bum mare. Añára farar mazé en gorí, añára farar mazé en gorí. Tóile cis inore tuáñra gom gorí kiyal goríyore, manúic bedonga, úñc ó, bedongattú úñc ó. Cahe tuñí ítara óre dedde tuáñra eçé no usíle, zan dedde hítara zan di fuain no faibo. Tuáñrattú eçé zodi osá osí no goró dóile, ze ze durot asé durot. Maincóttu freedom asé, maincóttu gottí uggúa maincóttu hóde manúic íbar freedom asé, íbare freedom zattú ziín hoibar hoitó mone hoó ín hoi faribó, lekin endilla hotá hoi no faribó. Keén? Endilla hotá hoi no faribó. Ar ek galiyo hoiló de, Rohingya leader ókkol, ar ek galiyo hoóde Mog bagir fiçottú bóle Amerika asé. Dehónni bazi ókkol duniya uore endilla keén. Ó Allah, manúic iínottú kaferor hásolot loi zagói, noóile iínore honókkan hál gor. Iínore noóile hedayot gor, noóile iínore hálak gor. Hé? Hóde sai, hotá yó no hóde Mog bagir fiçottú Amerika asé. Ó bazi ókkol duniya uore ettór hotá, Mog bagir fiçottú Amerika asé bóle. Duniyar mazé Mog hodún manúic né. Mog hodún musolmanor muúntu manúic né. Oinno koumor hotá tin guli maro, aró fañs guli maro, Mog hodún manúic né. Ítarar muúntu Amerika asé, fiçottú Amerika asé buli hoiyóre tui kiyólla koumore dom do? Tuáñra decóitta ókkol ziín baáre farat, egu e decót, o decót, o decót, o decót WhatsApp-or group bani táikko, tuáñrar bútore manúic ókkolore system bano. Manúic iínore zodi tuáñra no osó, manúic iínore zodi tuáñra no osó, manúic iíne tuáñrare ankarib hái dibo.